Kubuni beribai chasmai tongmani dadak sidak bihibai manjaka Agartala Baranago Borjong Nogor Piesok Hopjak Dofidar Amsaini Taku Borma Nok Nukung Khajak Jerai Khorokni Bupa Kubuni Berino Mokol Thaye Nukungni Hiek Shakni Jerai Keneno Yakare Kubuni beribai chasmai tongoi Agartala BK Road Canara Bank Ganaro Baranago tongoi tongphaikia Bisi kolok romai kesang nukung tongmani Atumsa nukungo hornagai walai suklai butok saknanya khlai nukungni kokno wansukyaoi taku phatar ongoi tongmabai bini hi Deborma saino naicumna saitogo baithago Agartala Baranago kubuni beribai gedalei chasmai tongoi tongmani dadak sidak bihik saino kubuni beribai nukmabai buini khonatei sago gelaye mokolni muktui yorjak kubuni beribai dadak sidak manjakmani ulo jelano bini nukungni bororok romoi tonikha phiaba kubuni manjaknai berei khari yokha patima thayo salsang PS ni naima thangra phai sopaimani ulo bebak patimungno jere nainani bagai PS ni naima thangra patimungno yako jobaina harlakha Debormani hikni phaisingni nukungni bororokni sanmung ongkha Deborma bai chasmai tongnai kharjak bereino naitugui tikhlainani nangnai Menurut ini bukan tega. Busur orang buka. Gak ini kan bahaya orang manja kah? Oh berini bung tamo. Kami baru bini. Bo jagat toh. Agi bo aburi bo onek cholika choli we bihik busana bu togo dili bu khalcha pono mane tongkhrai chakare kere toru bo sate betune rangsa logriya ama hai obosta dilik ke abono obosai tarpore khoma sanoi bihing noro thangka bihing je mane rong na ham sini nogo tu mane rok tala hangba jukai philchai pasa jong kokbang lai khlai ja ga tala thangya gulo am pore khana bosai hamkan hni tongo tai ko hamkan tapono se os buri bai aburui taba buri bai kas kaglaya Noi mas hairong sol kina sung haste oga saimi ata kau peraga saima ka Oh bini logi song ne bini berini bung ka. Kira. Kita masa oh beri baik kubuli tongai ni berini saja mah. abon no ga duita bompo haste peraga sihang khuma saima no kau peraga khuma selani khuptunya sung guram khata Nor pieso tu zaman kai nor sung tikhlanya sung buranya jas kaban sung tikhlanya nangna sing bini jormana na je bono sung je no hunmani aburi je sung no hunmani abono sung bono na yu nung butu nyai sung kai bono burinya jas kai bono bo tikhlanya sing nangna sing burinya sini kai do pidaro bini kai rakina yo